Khajani poito khlani rok faidi sing tiniwo ifata healing center tamni diari phatra o kok no tui cherlayano doctor khoroksa sa khamyano hamrei mani abono ang hamya hinimanya kobiraj khoroksano sa khamya hamri mani abono bang hamya hinimanya thuruksani bisingobo hamya rok hamui tongo aborono bo ang hamya hinimanya Hindu babaroni bisingobo hamya rok hammani gobang mano singnugo aborono bo ang hamya hinimanya Thigo maikeno ifata healing center obo gobang ma hamya hamri mani khnao aborono bo ang hamya hinya Phiaba tabu ifata prayer healing center o jisuni mumbai se samung khlaimani nugo Inke aro soi jisude tong na gurui abono tui senani nangsugo Tamni hinba gothar elambago srai kana sao tekaisa jisu tongo honai tekaisa jisu tongo honai sao se hinke gothar elambago se sao hinke tekaisa jisu tongo honai hinke sing sojak ongnani nangnai bothayo soi jisu tong bothayo tekaisa jisu tabuk tatal jisu se tongo hinke abobo jisuni mung naino phainai tei kubun mungto nai phaiglak Inke sing sininani belain tuk sugi thango sabo tatal sabo kubui tamni hinba jotono jisuni mung naino phayo jisuni mung nawoi samung khlaikeno soyongui thangya hinke jisuni mung nai phainai amakai torong thun chainani bori jisu hai bebakno soyongui thangkamun Inke to sing husbo ongla nanglia jisu samobo kubui onglia jebo samani ani mungui masia phatra diar phatra phainai hinmani Sakhamya hamri manino jodi authentic eba genuine kubui saimanani hinke to kokno kurikha mobile bababo kubui yongui thangsinai aboni bagai hamya hamri mani bisingtino authentic sabo kubui sabo tatal saiman sugya tamni hinba soitanbo wana masingsa samung khlaimano hone gothar elambago srai saikeno sijak tongo tatal kubui saimana bagai kaitini kok bai ratawi nai khese saiman nai bobo ba soi bobo ba tatal tabuk o kaitini kok no se khanalia hinke sak nangjaglia hinke tei aro mungsasik sajangnai jetong number 1 ifata tamni diari phatra tabuni molo kaitini kok rimani yene hu biri sajahani sokan yagari yene bihu abo 18 tarik 5 mas 2013 o reu hini borok sawo yehelu kehelu yahera abongke 28 tarik 5 mas 2013 o okokno reu hini borok sawo o kaini kok bible mungsa botang beramo kurui sija kurui kaitini kogose kurui bible se kurui inke johon phunukjak mani 22 ni 18 1900 samani a kokno nangphayo o bijamni kok diari rokno khananai rok jotono ang johon hai hini huskeriwo ang johon hai hini huskeriwo khorok chapano o kogrok bai tei thaisa suk phano thepakhe kaitor bono yagol supru a bijabni sijak tongmani birman rokno bo phanangnai oro singnugo khorok chapano o kogrok bai tei kok thaisa suk thepakhe kaitor bono yagol supru o bijabni sijak tongmani birman no bo phanangnai hini sawo oro kaitini kok thepamani kok no sawo inke o kok thainei abo gothar elembagni ase hinke gothar elembago borok hepa oise tongkha obo belai se kirima singsa tei wansuk jangnai bo tongo husong jangnai bo tongo tamni himba gothar elembag complete se obono karite kotal kaitur kok seria hini sajak tongo khaimaya tei thepai bomaya hini sawo 2013 wo kaisa bo ano walo sir phayu kaitor walo sir phaita ye ne habiri saja hani sokang yagari ye ne bihu ye hello ke hello ya hera hanei bo sei kalang thango walo obo joto borok no nugya bo phunoke se inke sing saimano aborok diari phatra se aboni kok mangno paithini salo sabai sanai hinei nasingi ta tongsidi aboni sakangno kamai thangnai sini olangma belaino bara inke mungsa khlaite krise ongi thangnai salsa number 2 ifata mothaya hayase ifata mothase onglia hinke jisu to boni thui baise motha songsawo bose motha no mothangnai hayani kokto jisu sase saya haya jisuni thui bai songsa jagya hinke paithangni salo sabono khatungui tongnai belaikhano wansuk jangnai phayo kolosai ekni 18 sao jisu se mothani bokhorok bose busakno mothangnai
busak hingke motharok simise mathangjaknai hini sao. Number 3 fatao phala katharni baptismo naya hingke suknao se habui manya morkeo se klaibai nai ango baptis bala ni kono kaita pai sai ro jago tabo chini fatao phala baptis sali tayya diba nang baptis na japan or tai mai se baptis mana ya diba abuno o pai ni kop se opose o baptis nana nango tabo sangsin sani chistan nomero o phala baptis na yangke o molo sukna hawa kami sibaya ni chero orang kalau betis na ya no komputer orang komputer no ikla ya kan ni bigo sampai ini ceda yo betis na ya no sabu komputer ba tabuk sing nugo jisu samani angno lama angno kubui hinmani ba tabule te kaisa lamani bisingo lama se phai sok paikha jisu ni te kaisa option jisu no karibo te kaisa lama ifatao thangyake mathang jagya inkesing অথবা কাহাম খানাওই পয়তো খ্লাই বেপটিসমো নামানিবা হাইনসে অংবাইসিও তথার এলামবাগো সিজাকরই মথাংজাগনা হিনকে যিশুও সিমিয়া ইফাতাওবো থাङै ফলাকাথানি বেপটিসমো মানানাই হিनै অব টাটা লামাসে দিয়ারি ফাত্রা রকসে নাম্বার 4 ইফাতা রকসাও বরকসে ফলাকাথানি বেপটিসমো রিনাই সিংসাইমানো তথার এলামবাগো স্রাই সেকেটনো সিজাক দङ ফলাকাথানি বেপটিসমো রিনানি একমাত্র ফান তে অধিকার যিশু খ্রিস্টনি ইয়াগো সিমিসে তে খরকসানে আরো ফানইয়া মাথায় 3:11 স্রাই কেন সিজাক ইফাতাও 6 যিশুয়া তে কাইসা যিশুসে হায়া কাথারো অমতি বরক স্নামজাক দङ যে বরক नि याकुं याक्लाब सकगना सुगिया अरो जोहम छयदिबा याक्लाब सकगना सुगिया ने चिने हे कथारो आमति बरक स्नामजाक दङ बिनि याक्लाब सकगना सुगिया सिखान बररा चिने फातावा आमति स्नामजाक बरक दङ akongse obaidelo sabo elambagno kokthaya to jisuni kokse sai tongo inke sabote ai phatao jisu hai tong 2018 ni june 21 tariko phongni 3 ta phasingo jisu bobai malai phayo hinai ai phatani diari jek sabo abo salchaya kabangno phai nukjak phaike heni sao sabo a jisuni mumbai phaikana te kaisa jisu husongdi phata diari phatrase পাইথেনি সালো দিয়ারি জেকসে মথাংনাই অকক সামুংসাইনি বারনো কেবঙ্গ অসংসার হা গানাঙै মথাংজানা বাগै যিশুনি মুং সিমিসে রিজাক হিনমানি অককনো অমটাতাল তৈ মথাংজাকমানি লামায়া অমটাতাল তৈ মথাংজাকমানি লাमा অংইसे माइन्या खारदि अ जागानि कताल जेरुसालेम फातारक साओ सुकनाहानि हाबाइसे बरक हाया कथार स्नामो हनै आबननो निउ जेरुसालेम हिनि बरक मुंबु फारका सुकनाहानि मानि अ संसारो जिसुनो कारि तै मुंसापानो फायाखो तै फाइगलाक aboto tatal tei borni kerong kothomarokse Hebrew bijabo srai second sao aswari sungsaro borogongoi tongphaijak abono poito khlayake thinai phunukjakmani 22 ni eko je suwarni koknosa aswari sungsaro phaise borogongoi tongphaikyapho bono poito khlaya hingkese mathangjakliapho obobo tatal obobo katsei tatal se obono karite mungsapaniya obo suknahani koknose saitongo suwari কোনো দিনবো বড়গঙ্গয় সংসার আসাই ফাইসি মাইয়া আসাইয়া প্রোগ্রামে সাতা বাস কে এসবে বলি আজ দেশ ওয়ারি রহজানাই বড়গুলো সুখায়ে রহজা কতবো বড়গুলো সুখায়ে ওয়ারি রহজা কতবো বহু যিশু বাহান মুথৈ হাইকেমা আসাইয়া দেবা যিশু বাহান মুথৈনে বড়গুলো মা আসাই থিয়া দেবা याबो हायकेनो ताबुङे मलबो बाहान मुथै खायो सुवाले आसाइजा दंगो सिनि दफानो दैनुना निबागै सुवाले आसाइजा दंगो मलबो आसुवाले बा बरमुनि सुंगिनो बबो असुजारो दंगै दंफायो हायफोरो बो काइजरबाय रखजा बो काइजरबाय रखजानाय अको संसारो जिसु हाय जिसु नकेबा बाहान मुथिंनि बरमते आसाय थिया देबा याबो हायकेनो आसुवारिबो बरमते आसाय थिया आमेन सिनि देब्रा हावनो आसुवारि दंगो आमेन आसुवारिनो ताबुं दफानो दैजुनानि बागै बसंनि रखजागो
abo chini tirpura hao oswari tongo abono chini tirpura dokhani dokhani gorono abo sinina nangai aswari gorono ni dokhani no sinina nangai haise jisuna siniya botriyo noana siniya botriyo musina siniya botriyo omologo oswari no siniya ke botrinyai kaitro batamo ereng de je nono sanai waisei thapra pungsari iko rikha ko hinnai chini kaitor omhai kok sanai ereng kaitriya aboni bagai khajani takuk te buhukjong kubang ma sanani tongo haipano o kihisa kok baino je bujinai buji thangnai je kubunya naitungnai bo saimanai ifata healing center tatalse borok norok no khiyok kasarne bagai hamiano hamri mani tongo ang hamya hini samaniya hamriwo phiaba hase hamriya hangke norok borole bonara tamni thangnai ba hamri mani besing tinyo soitan bo norok no sotono aboni bagai sing husong na nangnai krakhe basana nangnai jisuni mungna kheno kubuyongi thangya healing ministry khlaikeno kubuyongi thangya sini aki hisan bagai srapsani bagai sini mathangzak mani lama korok hangkele abosik barak kirima singsa tei kusik kriyongnai amon bagai ifata rokno toi obonani last video kaitu norokno o kal group ni yakni fioktung amen ko buini hingke mothase girjase nini hingke hayase sajak khnei ano kaita dagiwi kalangai ang iko hayano 2006 ni simi ang bo kerong kalangmano ang tei tongta